Pini nangliphan karju ke lahelo. Dolamara lo dak Duarbagori lo, ladak ambulance avedet. Nelitum theklongledet aputhak nangli ahin pen kopilo puji ke. To, kardom, nangli laso alam nangkarju apot neli Duarbagori APHLC president hoi pen setame nangliphan kurvangthu pajirlo. Lasi ambulance alam abang ke ahok lo tema, kedamtang pen setame Dolamara arat atum penang an ambulance kave pen kesung pholo, laso kesung kepho along setame penang an non ke charibom education EM aphan setame ba EM aphan seta, CEM aphan setame parjulo, Dolamara arat atum ambulance nangji pu kehang ajor dingpiklo. Setame laso ambulance kehang abang ke BJP sorkar abang ke arjulongle ason cheplangdetlo. Lasi dak langdamlo pute Duarbagori along nonse kechelang ahem along nangkecheng hala Daihuri along pen talo. Daihuri along pen setame pini arni ta doctor nurse hadak dodamde. Lapen ke Rongsali along, Rongsali along setame pini hadak chainong gohali asonsi mandetlo. Lapen non Dadhora along medical sub center ta hadak pini arni ta kim thekthe. Lapen ke non kedobom dak Borbenta, lapen ke dak Menphangcho, lapen dak Malasip along setame pini arni ta dak aphan ke ambulance pithektedetlo. Lasi penang an ladak Duarbagori arat atum se kechelang pen kesung pholo, lapen laso ambulance kave ajok pen penang an delivery case pen setame, pa penang an la pressure stroke pen setame monit atum apran kedam nangdo-ikpiklo. Lasi neli ahin pen kachiningri abang ke lalo, lasi BJP development pu kepubom ke kachingthur pu kepubom abang ke lake isi abang ke ini lapu kaningje tap asonsi mandetlo pusi neli ahin pen jongda. Tangte la rong rat atum akesung, la-an akesunglo, tangte labangso aputhak nangtum la non kecharibom BJP sorkar aphan nangtum APHLC hoi pen kopilo nangtum sodak pen tong nangtum kipuji ma mate kosonlo? Lake nelitum abang ke APHLC hoi pen puchot kalilo, Karbi Anglong arat pen amatsi sodak pen ta kedamtang 2021 aningkan ta erset pungset ta sisonglo, protest lo, laso ambulance alam, laso medical alam abang ke. La chot kali, ambulance kave chot kali, ladak kenangsot dawai biji saline pusitame kedorde ba kave si omona. Je keso ke-un-e atum kenangji abiji adawai setame ladak ke stock ave, ba ladak kebitang ave. Lasi dak ilitum abang ke medical sub center do pu jongjong, kechedamthu nang abang ke Bokakhat le Bokakhat ha, Golaghat le Golaghat, ilitum biji hong bak kechenam dam nangji, ba dawai mu bak kechenam nangji setame, ako hu pen la chot kali, ambulance kave chot kali, ladak kenangsot dawai biji saline pusitame kedorde ba kave si omona. Je keso ke-un-e atum kenangji abiji adawai setame ladak ke stock ave, ba ladak kebitang ave. Lasi dak ilitum abang ke medical sub center do pu jongjong, kechedamthu nang abang ke Bokakhat le Bokakhat ha, Golaghat le Golaghat, ilitum biji hong bak kechenam dam nangji, ba dawai mu bak kechenam nangji setame, ako hu pen de si kechedamthu nangkok. Setame BJP a-government atum pulo, nelitum development akam klempiklo, pen poriborton lo, poriborton ke theklongle anta nelitum pen kelang non ateng, ba rat atum kechini ateng pute. Lasi non barikha apor lilo apot, lasi non ilitum theklonglepo, monit atum keso nangcharchong non barikha vanglilo, ilitum theklongpo Karbi Anglong arat. Lasi pi pulo pute ladak kachingthur amo kave ta isilo. Isi tovar kave, lapen ke me kele damde, lapen lang kele damde. La kachingthurpo amo an abang ke la keparlin dam, BJP sorkar atum abang ke muthe lapu rat atum aphan ke kethan ke isi kepachalai asonsi non mandetlo pusi neli pudam. Setame tangka maha kave kali. Si lasi non neli pudamji abang ke lalo, Karbi Anglong a-KCS along abang ke la-an ilitum tangka maha kepajor thekdam longle la. Inut pen 200,000 Guwahati ke pini kepakanji aphan ta 200,000 pilo, Karbi Anglong pen setame kethan ateng ke. Setame Taralangso festival kekan atum aphan ke 200 pu kali, 500 ta pine pipine, 100 ta pine pipine. Lasi mo kedamtang an abang ke ilitum thekdun longpo Karbi ajutang jubat setame non ateng pute virdetji. Lasi athema pi apot ma pute council pen ke pini arni setame dak kacherap kachito pu la-an thekdun longle. Mane kelun kekan atum aphan cholonglo ma jonlonglo ma, pisi kedorde pu phima setame council team atum abang langdun charire. Setame non Bihu kekan damji pu team atum aphan abang ke council asor langdun pu amat kelangdun, dorde pupi an sitame langdun chen asonsi, mane inghondun op asonsi theklonglo. Lasi Karbi akhei abang ke lalo. Mane ilitum kechelar ke kenangsotlo. Non ateng pote BJP government ke kedamtang ta avelo, non ta avelo, kevangjilang sitame akham avelo, development pu alam abang ke, ba kechingthur pu alam abang ke, hala Hemprek alam abang ke heloving alam lo. Laso renewal ta langne langle ne. Pen ke boje la dukan along sitame la share list pu doji. Ke i ko-an ana dor ma non. Laso a share list ta town committee pen pipe. Along tin a dukan along sitame itum langdam ke thedam longle. Lapen bandelo sitame hala expiry date. Je de aningkan kepartang abostu ta dak Dolamara along jor-elo. Sitame Dolamara town committee atum lake chelangdunde. Lasi town kepamanji pute alanglitum abang ke matha nangji abang ke lalo, alangtum development klempi nanglang rong aju kedam kevang. Ladak anlote heloving heloving pen bepari atum vangpo, dak nangkenam nangkerepji aphan sitame ba nangkejorji atum sitame vangpo, lasi town man unji. Non abang ke Terapung Borpung ba Dipluso Dadora along abirik hanso pen akove pen lo ke town man un-e. Pen la keduk kelak arat atum la chek kechojor along la tax chen chotchot pen ke Dolamara town man-i. Lasi town kepamanji pute alanglitum abang ke government pen ta facility van thek nangji. Non abang ke facility kevan thekji kali, non Dolamara bojar along lang kejunji aphan ta pakro pi vor thekthe. Hala non kedobom ke lake ha Congress ahut pen kevan alang. Lasi chetherak meme ladak abang ke. Lasi ilitum kechelangdam nangji abang ke lalo, Dolamara bojar along non ilitum an town pu isi pulo. Sitame anda phrang sa kejunji pusitame la nelitum arong pen la Kamson Phangcho pu adap phrang khuli dampo la anvetlo. Lale kave pute adap phrang thurkru pen sa jun kruk nang adim ta ave. Lasi Kamson Phangcho ma choro nangji alangli chepaduk ajo kangting kering pen dampo la town pu amahang kangmor dam ke Kamson Phangcho inutvetlo. La an pen langdamlote nanglitum adap phrang dam pute lang keso jun kruk nang ta nungkreng ahut ta ave. Lasi ilitum chetherak nangji, lake town committee pu. Ilitum. Lake town committee along chot kalilo, non ilitum abang Dolamara along ke, abangphutin a-leader sitame kachingthurji pu aphan abang ke, keklemji pu abang, kematha abang avepon pu neli matha do. Athe pi pulo ma pulote ladak, education along pu non town committee along pu chot kalilo, kachingthur amo an abang ke thekdam longle. Ilitum abang ke. Lasi non abang ke neli kepudamji abang ke, la non town kepamanji pute non mat prapjin pen rong atok ano ajo along tovar bonai pidam nangji, kejun alang bonai pidam nangji, lapen me langle damlap nangji. Anlote rong aso atum sitame ladak aning ke arong doji, ba aning kangsam doji. Non ateng pute ave la. Keduk kelak atum along rekdun chotchot, kalekdun chotchot, lek te mane che kechojor mane kove kechojor dolong tax en chot abang ke, la abang ke Dolamara town ke lapu-an si plangpo, lapen lason thakthak keduk kelak atum aphan chorong cherek chotji town committee pute pridak memu nelitum APHLC hoi pen. Lapen rong arlo along tovar kahingno dopik labangso aphuthak nanglitum ahin pen kopi puji? Lake kedamtang aningkan pen nelitum ta pubomlo, je Dolamara bojar along ke ilitum thekdam longlo. Je Sapjuri bojar along kenang un-e apha ok kethu ke Dolamara bojar along kenang jorji. Ba Behora bojar along Deobar bojar, Deobar arni kejor un-e kenang un-e bojar hadak apha ok ke Dolamara bojar along kenang pa-ikji. Tebon setame Dolamara along town committee pu chekrong atum abang ke ladak kelangdun chari ave, lapen ke dak kechingthurji aphan setame dak town committee kechekrong atum abang ke, alangtum abang ke aning apok pen ke mathathe. Athe mathathe mane lasonlo, kedamtang ahut setame je town committee, town kedengdun ahut pen setame halaso ahut pen setame pulo, je town keparlo area an ke town committee pen hempiji pu ta chak. Kisuman atum halaso ahut netum ke town along dodunde pulo kisuman along setame la town keparlo an aphan ke town committee pen hempiji pu pini arna pitekthe. Lapen ke ladak itum, ilitum thekdam longlo, town committee along pute bojar along setame, bojar arni nilo pute supervise dun nangji, chelangdun charidun nangji. Ko-an pen ke, ko-an ador si kejor ma. Non ilitum Dolamara bojar along theklonglo, isivet amen thu setame ador kaprek kaprek. Quality isivet amen thu setame. Ba phurui the punon, ba bobok punon setame, ok punon setame ador belek belek do. Pi apotlo ma pute lake bojar committee atum langdunde apotlo. Lasi bojar committee atum mane town committee atum ladak kelang nangji abang ke lalo. Hala Dolamara town along ta dukan keita doma ta non town committee kachari bom atum ta nang ta chinine bom. Lapen ke hala kilin ya athuli sitame laso a-renewal laso do, la pala sitame renewal do. Laso renewal ta langne langlene. Pen ke boje la dukan along sitame la sale list pu doji. Ke i ko-an ana dor ma non. Laso a-sale list ta town committee pen bibe. Along tin a dukan along sitame itum langdam ke thedam longle. Lapen bandelo sitame hala expiry date. Je de aningkan kepartang abostu ta dak Dolamara along jor-elo. Sitame Dolamara town committee atum lake chelangdunde. Lasi town kepamanji pute alanglitum abang ke matha nangji abang ke lalo, alangtum development klempi nanglang rong aju kedam kevang. Ladak anlote heloving heloving pen bepari atum vangpo, dak nangkenam nangkerepji aphan sitame ba nangkejorji atum sitame vangpo, lasi town man unji. Non abang ke Terapung Bor